Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima amma ba'd. Fa in asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita insyaallah akan menyambung kuliah online kita, di mana kita mempelajari kitab Aqidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan kali ini adalah kuliah kali yang ketiga. Pada minggu yang lepas pun tidak ada, kerana ada sedikit kesibukan. Kitab yang kita gunakan atau buku yang kita pelajari, atau lebih kepada saya baca sahaja, dan jika ada perlu penerangan maka saya akan terangkan sekadar yang termampu, yaitu kitab Aqidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang dikarang oleh Haji Said Haji Ibrahim, bekas mufti negeri Sabah. Telah berlalu penjelasan dalam mukaddimah bahawa kitab ini memang disusun khas untuk takmir, untuk kelas-kelas dipelajari di masjid-masjid sesuai untuk semua lapisan masyarakat. Dan kita masih dalam fasal yang pertama, yaitu berkenaan Islam adalah merupakan agama fitrah, yang mana semua manusia lahir di atas fitrah, yakni fitrah bersedia untuk menerima agama Islam. Kerana Allah Subhanahu wa taala memang telah mencipta manusia sejak dari lahir lagi, ataupun sejak dari alam roh lagi, mereka semua telah pun diambil perjanjian. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Bukankah aku ini Tuhan kamu? Maka mereka, para ruh ketika itu pun menjawab, ya, kami menjadi saksi, mengakui. Artinya roh tanpa terkecuali, semua roh menyaksikan bahawa Allah adalah Tuhan. Allah adalah Tuhan yang mencipta mereka. Kemudian Nabi SAW bersabda, ma min mauludin illa yuladu alal fitrah. Tidak ada seorang bayi lahir melainkan lahir di atas fitrah. Fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani. Maka kedua ibu bapanya lah yang menjadikan dia Yahudi, Nasrani ataupun Majusi. Kemudian kita lanjutkan, Islam memandu manusia dunia dan akhirat. Ya. Selain agama adalah merupakan agama fitrah, Islam adalah agama fitrah. Kita telah jelaskan penjelasannya pada pertemuan sebelum ini. Kemudian juga Islam sesuai dengan fitrah manusia, kerana Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia memang bersedia untuk menerima agama Islam, bersedia untuk menganut agama Islam, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Kemudian setelah selesai sembahyang, maka bertebaranlah kamu di muka bumi untuk menjalankan urusan masing-masing, carilah apa yang kamu hajati dari limpah kurniaan Allah. Ya. Jadi bukanlah agama Islam itu semata-mata menyuruh sembahyang saja semata-mata.
Tetapi Islam menyuruh agar kita bekerja di dunia, tujuannya agar kita dapat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah tujuan yang paling besar, yaitu untuk beribadah kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maka kita hidup di dunia, kata Allah dalam surah Al-Jumu'ah ayat 10, lepas kita sembahyang maka kembali bekerja. Selain itu, firman Allah, wabtaghi fima atakallahu ad-darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Tuntutlah dengan harta kekayaan yang telah dikurniakan oleh Allah kepada kamu akan pahala dan kebahagiaan hari akhirat. Jangan kau lupakan bahagianmu dari dunia. Jadi Islam ni memandu manusia dunia dan akhirat. Dalam ajaran Islam, beramal, bekerja untuk hidup di dunia dan akhirat adalah tuntutan ilahi secara mutlak. Para nabi dan rasul juga salafus saleh dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala beramal untuk hidup di akhirat sebagai darul baqa. Darul baqa artinya negeri yang kekal. Okey. Dan bekerja untuk hidup di dunia sebagai darul fana. Darul fana artinya negeri, daerah yang sementara sahaja. Jadi darul baqa di akhirat, darul fana di dunia lah. Sebagai Islam sebagai ad-din. Ad-din ni dalam bahasa Arab diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu bermaksud agama. Ada juga perkataan lain al-millah juga bermaksud agama. Islam sebagai ad-din, agama, tidak menghalang manusia mencari kehidupan duniawi yang tidak bercanggah dengan ajaran Islam. Okey, kita hidup di dunia, carilah kerja apapun, yang penting kerja kita halal. Jangan saja pekerjaan kita pekerjaan yang tidak halal. Kita tidak boleh menafikan bahawa setiap hari orang yang beriman dalam hidup dan kehidupan mereka sehari-hari tidak hanya ingin memperoleh kebaikan dan kebahagiaan akhirat sahaja, malah mereka juga ingin memperoleh kebaikan dan kebahagiaan hidup di dunia. Kita tidak boleh nafikan. Kalau orang tu dia hanya mau akhirat saja, dunia langsung tidak mau, maka ini bertentangan dengan apa yang dilaksanakan oleh para salafus saleh. Nabi SAW juga sendiri bekerja, para sahabat Nabi bekerja, bahkan sahabat Nabi ada yang kaya raya, tapi apa mereka gunakan kekayaan mereka? Mereka sedekahkan, infakkan kepada jalan Allah, fi sabilillah. Mereka keluarkan harta mereka untuk agama. Bahkan orang-orang miskin di zaman Rasulullah sangat cemburu. Mereka bertemu dengan Rasulullah, ya Rasulullah, kami telah dikalahkan oleh orang-orang kaya. Maka Nabi SAW pun mengajarkan, hendaklah kamu berzikir Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Dengan amalan yang sedikit itu, dia sebagai pengganti kepada kita punya sedekah. Sebagai sedekah, kita banyak berzikir pada Allah, itu ibarat kita bersedekah. Kerana tidak mampu lagi untuk bersedekah, maka perbanyakkan berzikir. Namun suatu ketika ajaran yang Nabi ajarkan kepada orang-orang miskin tersebut, fakir pada zaman tersebut, pada zaman Nabi, telah diketahui oleh orang-orang kaya. Maka mereka mengadu lagi kepada Nabi, ya Rasulullah, mereka telah mengetahui. Rasulullah kata, itulah kelebihan mereka jika mereka mengamalkan zikir. Orang yang kaya pun beramal juga dengan zikir-zikir yang diajarkan oleh Nabi SAW. Maka mereka telah mengamalkan seluruh, maksudnya mereka telah beramal dengan apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah SAW. Itulah tujuan hidup kita di dunia. Selain kita bekerja dapat kekayaan, kemudian kita infak, kita jangan lupa pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Ingat pada Allah. Kita diperintahkan untuk ingat Allah ni setiap masa. Bukan bermaksud ingat Allah pada waktu tertentu. Ingat Allah pada setiap masa. Zikir, zikrullah. Tapi zikrullah ni tidaklah bermaksud hanya sebatas kita berzikir sebut Allah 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 saja, tidak. Menyebut Allah memang merupakan zikir. Bila sebut zikir, zikrullah artinya ingat, sebut dan ingat. Dalam bahasa Arab, zikir artinya
ingat, artinya sebut dan ingat, dua maknanya. Bila kita sebut tapi kita tidak ingat, maksudnya kita sebut saja tapi tidak fahami, tidak ada guna juga. Kan? Orang yang berzikir la ilaha illallah tapi tidak faham, tidak ada guna juga. Kerana orang yang menyebut la ilaha illallah, dia mesti faham apa yang diucapkan. Kan? Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala al-jannah. Siapa yang meninggal dunia dalam keadaan mengetahui, ya'lam, artinya dia tahu, dia faham apa yang dimaksudkan dengan la ilaha illallah. Dia mengetahui bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad Rasulullah Allah. Melainkan dia pasti akan masuk ke dalam syurga. Jadi tidak betul lah kalau orang kata kalau dia mati tidak sempat mengucap, takut-takut mati dalam kekafiran. Kalau memang dia mati tak sempat mengucap, dia terus mati begitu saja. Mati apa? Dibaham harimau contohnya. Mati lemas contohnya. Kan? Kalau orang yang mengalami sakaratul maut, mengalami nazak, mungkin dia boleh ada orang ajarkan di telinga dia, sebut la ilaha illallah, ikut apa yang dia ucapkan. Tapi kalau orang yang mati mengejut terus begitu saja, ketika dia mati dalam keadaan dia mengetahui bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan hanya kepada Allah, maka dia pasti akan masuk ke dalam syurga. Sebab itu penting kita mempelajari ilmu akidah. Di antaranya termasuk dalam ilmu akidah yaitu kita mendalami, memahami apa yang dimaksudkan dalam kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah, yang akan ada penjelasannya pada bab-bab pada masa yang akan datang. Okay? Ini terbukti dalam doa yang termaktub di dalam Al-Quran yang dibaca oleh setiap orang Islam selepas menunaikan solat fardu. Biasanya kita baca doa apa? Selepas kita habis solat. Paling kurang pun, ini maksudnya ini sekurang-kurangnya lah kita kena baca doa. Sebab selepas sembahyang, kalau mengikut apa yang Nabi amalkan, selepas sembahyang Nabi akan beristighfar sebanyak 3 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Itu khusus untuk selepas solat. Adapun pada waktu-waktu umum, jika kita mahu mengucapkan istighfar, maka Nabi SAW ada mengajarkan satu istighfar yang panjang sedikit, itu astaghfirullahalladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, ataupun sebagaimana dalam yang disebutkan dalam hadis Nabi. Astaghfirullahal azim juga ada riwayatnya, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Cuma zikir selepas solat yang secara khususnya yang sabit dari hadis yang sahih adalah mengucapkan hanya sekadar astaghfirullah. Cuma adalah ulama yang mengatakan boleh kita baca astaghfirullah itu umum, astaghfirullah, beristighfar astaghfirullah. Perawi itu mengatakan lafaz istighfar adalah astaghfirullah. Tapi kalau kita ingin mengamalkan pada lafaz istighfar yang penuh, tidak ada masalah. Cuma kita ganti-gantilah, sekali-sekala sekurang-kurangnya astaghfirullah, sekali-sekala astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik, atau astaghfirullah wa atubu ilaik, dan seterusnya. Okey, semuanya amalan tersebut tidak menjadi masalah. Okey. Biasanya kita baca, maksudnya ini doa lah, dari segi doa sendiri. Kalau Nabi ajarkan ada istighfar, kemudian ada doa-doa tertentu, kan? Cuma doa membaca Rabbana Atina, wallahu alam, saya tidak pasti. Cuma ini yang menjadi amalan masyarakat, atau mungkin juga diajarkan oleh sebagian ulama lah yang mengajarkan, amalkan baca Rabbana Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, sebagaimana dalam surah Al-Baqarah ayat 201. Kita baca Rabbana, wahai Tuhan kami, Atina, berikanlah kepada kami, fid dunya, di dunia, hasanah, kebaikan, wa fil akhirati hasanah, dan juga pada akhirat kebaikan, wa qina, dan jauhkanlah kami dari adzabannar, dari azab api neraka. Ini doa yang termaktub dalam Al-Quran, dan juga doa-doa lain banyak di dalam Al-Quran. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Apa lagi?
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Semua doa-doa Rabbana itu baik untuk kita amalkan, untuk kita baca pada bila-bila sahaja, termasuk diantaranya selepas solat. Bahkan dalam solat juga ada ulama yang mengatakan boleh kita baca doa yang kita ambil dari ayat Al-Quran, dengan syarat kita tidak berniat. Maksudnya jangan kita berniat untuk baca Quran, sebab ada larangan dalam hadis yang sahih, Nabi melarang tidak boleh membaca ayat Quran ketika rukuk dan sujud. Rukuk sujud tidak boleh baca doa. Tidak boleh baca doa. Tidak boleh baca ayat Al-Quran. Ya. Contohnya baca alhamdulillahirabbil alamin dalam sujud, itu tidak boleh. Ada larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan tetapi para ulama mengatakan, antaranya Imam An-Nawawi dijelaskan dalam kitab beliau, bahwa kita baca doa yang diambil dari ayat Al-Quran ketika sujud, asalkan kita tidak berniat untuk membaca ayat Quran, tapi niat kita untuk membaca doa. Kerana sebaik-baik doa adalah doa yang ada dalam Al-Quran. Begitu juga doa yang ada dalam hadis Nabi. Jadi kalau kita mau berdoa, doa yang tiada dalam Quran hadis, bolehkah tidak? Boleh. Imam Nawawi mengatakan boleh. Harus berdoa dengan doa yang umum, asalkan lafaz-lafaznya tidak bertentangan dengan syarak. Kita minta sesuatu yang tidak perlu, yang tidak disuruh untuk minta, yang itu tidak boleh. Antaranya doa yang tidak boleh ini yaitu meminta secara spesifik. Ya Allah, berikanlah saya surga bentuk sekian-sekian, ada warna sekian-sekian, itu tidak boleh, itu dilarang. Minta saja, ditempatkan ke dalam surga, Allah Maha mengetahui. Allah sudah tahu apa yang kita perlu. Allah lebih tahu apa yang kita sendiri pun tidak tahu apa yang kita perlu. Allah lebih tahu apa yang kita perlu. Okey. Doa yang termaktub dalam Al-Quran ini jelas menunjukkan setiap orang yang beriman ingin memperolehi kebaikan dunia, kebaikan hidup di dua negeri, yaitu dunia dan akhirat. Yang sebagaimana dalam surah Al-Baqarah ayat 201, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kita minta supaya dapat kebaikan dunia, dapat kebaikan di akhirat, dan juga kita minta dijauhkan daripada azab api neraka. Okey. Di mana Islam memandu manusia untuk mendapat kebaikan hidup dunia ini dengan berusaha dan bekerja. Jadi bagaimana Islam memandu manusia untuk dapat kebahagiaan dunia, yaitu dengan bekerja. Okay? Berusaha dan bekerja, bukan dengan cara yang haram. Itu cara yang dilarang ditegah dalam agama. Okay? Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini cuma hadis ini ada kelemahan. Okay? Bahkan ada ulama yang mengatakan hadis ini tiada asal usulnya, ataupun bukan hadis lah. Cuma ini memang hadis ini memang terkenal, biasa kita dengar. Apa dia? I'mal lid dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Riwayat Ibnu Asakir. Okay? Berusahalah dan bekerjalah engkau untuk mencari kehidupan di dunia, seolah-olah engkau akan hidup selama-lamanya di dunia ini. Dan beramal ibadahlah engkau untuk hidup di akhirat, seolah-olah engkau akan mati esok hari. Penyataan ataupun hadis ini sebenarnya sangat cantik, kerana maknanya begitu sangat indah sekali. Namun sayangnya ucapan ini adalah bukan hadis. Ucapan ini adalah tidak ada asal usulnya. Tidak ada asal usul, artinya langsung tidak ada diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay? Cuma hadis ini mirip dengan apa yang diucapkan oleh seorang sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Amr bin Al-As. Okay? Itu ucapan Abdullah bin Amr bin Al-As, sahabat Nabi. Cuma juga ada kelemahan. Ada ulama yang mengatakan riwayat dari sahabat Nabi ini juga ada kelemahan. Apa ucapan beliau Abdullah bin Amr bin Al-As ini? Dia kata, ataupun dalam hadis yang lain ada juga yang mirip, hampir serupa, yaitu perbaikilah duniamu. Maksudnya dunia kita perbaiki, perelokkan, perkemaskan, dan beramallah. Maksudnya bekerjalah, ataupun beramal ibadahlah untuk akhiratmu. Cuma ini pun hadis ini juga ada kelemahannya. Ala kulli hal, dari sudut makna hadis ini
maknanya benar, karena memang kita disuruh untuk mencari atau untuk bekerja di dunia, dan juga kita beramal untuk akhirat. Banyak lagi sebenarnya hadis-hadis yang mirip dengan hadis ini, tetapi semuanya tidak lepas dari kritikan oleh para ulama hadis. Kita ambil kira sebagai motivasi. Hadis ini kita ambil kira sebagai satu bentuk motivasi, atau kata-kata para sahabat itu lebih selamat lah, ataupun kalau benar diucapkan oleh para sahabat. Oleh yang demikian, Islam memandu manusia mencari rezeki yang halal untuk kebaikan mereka hidup di dunia ini. Oleh yang demikian, Islam memandu manusia mencari rezeki yang halal untuk kebaikan mereka hidup di dunia, ialah berusaha dan bekerja secara halal pula. Apa yang Islam pandu untuk dunia adalah berusaha untuk bekerja secara halal. Di dunia maksudnya kita bekerja ataupun kita berdakwah. Tapi kalau kita berdakwah, dakwah kerana dunia, maka tidak boleh juga. Dakwah kerana akhirat. Kita bekerja pun untuk akhirat juga sebenarnya. Kita bekerja supaya apa? Supaya kita dapat meneruskan kehidupan kita. Sebagaimana biasa orang kata, kita hidup untuk makan atau makan untuk hidup. Kalau hidup untuk makan, maka kerjanya makan saja. Maka kita makan untuk hidup. Kita makan supaya kita dapat hidup. Bila kita hidup, tujuan kita dihidupkan di muka bumi adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis yang lain, ini hadis ini sahih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, la an ya'khudha ahadukum hablahu fayahtatiba ala dhahrihi khairun min ay ya'tiya rajulan a'tahu Allahu min fadlihi fayas'aluhu a'tahu aw mana'ahu. Hadis ini sahih, muttafaqun alaih, riwayat Bukhari dan Muslim, disepakati oleh Bukhari dan Muslim akan kesahihannya. Sesungguhnya bahwa mengambil seseorang kamu akan tali untuk mengikat kayu api. Maksudnya seseorang yang pergi cari kayu api, maksudnya dia kerjalah nih maksudnya. Maka dipikulkannya kayu api itu di atas belakangnya, di bahunya. Maksud belakang di bahu lah. Atau di belakang, tanda dia mengangkat begitu sangat banyak sekali sampai di belakang. Kalau sini sedikit, tapi kalau angkat di belakang lebih banyak lah. Adalah lebih baik daripada dia pergi meminta kepada seseorang yang telah dikurniakan Allah kelimpahannya, lalu dia meminta kepadanya, sama ada dia diberi ataupun tidak diberi. Kata hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, maksudnya hadis Nabi SAW, sungguh seseorang kamu mengambil kayu api, dipikulkan di belakangnya, itu lebih baik dari dia minta kepada seseorang yang ada harta. Sama ada kena bagi atau tidak kena bagi, itu belakang cerita. Kena bagi tidak kena bagi, kata Nabi, lebih baik lagi pergi bekerja daripada kita meminta. Sehubungan dengan ini, Rifa'ah bin Rafi' meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, ayyul kasbi atyabu? Qala amalur rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrurin. Rawahul Bazzar wal Hakim wa sahahahu. Apakah usaha yang paling baik? Rifa'ah bin Rafi' ini meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, ada seorang lelaki yang bertanya, "Ya Rasulullah, apakah usaha yang paling baik? Apakah pekerjaan yang paling baik?" maksudnya. Maka apa yang dijawab oleh Rasulullah? Amalur rajul, seorang lelaki yang beramal, bekerja, biyadihi, dengan tangannya, dia kerja dengan tangannya, hasil tangannya sendiri. Wa kullu bai'in, dan setiap jual beli yang mabrur, maksudnya jual beli yang bagus, yang jujur. Maka itulah pekerjaan yang paling terbaik sekali. Kerja apa paling terbaik? Kerja dengan tangannya, maksudnya usaha dari tangannya sendiri. Jadi jangan kita memandang remeh dengan orang yang berjual beli di luar sana, pagi-pagi berjual kue, berjual nasi lemak dan sebagainya. Boleh jadi mereka telah mendapatkan ataupun mereka ini, kata Rasulullah, adalah merupakan pekerjaan usaha yang paling baik sekali. Kenapa? Karena mereka usaha dengan
tangan mereka sendiri. Mereka buat. Jadi bukan maksudnya itu sajalah, apa juga pekerjaan yang melibatkan maksudnya usaha kita sendiri. Bukan bermakna pekerjaan lain tidak baik. Pekerjaan lain juga baik. Bahkan dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan orang yang mengajar Al-Qur'an. Orang yang mengajar Al-Qur'an ni kata Rasulullah sebaik-baik upah yang diberikan adalah orang yang mengajarkan Al-Qur'an. Ada hadis dia. Saya lupa dia punya riwayat dia. Walau bagaimanapun ada juga hadis yang lain yang mana orang yang dia gunakan Al-Quran ataupun agama ni semata-mata untuk dunia, maka akan dikalungkan daripada kalungan api neraka. Kalau dia bekerja kerana niatnya dunia semata-mata, maka yang ini bahaya. Adapun orang yang dia bekerja, contohnya pekerjaannya adalah mengajar Al-Quran, kemudian diberikan upah kerana dia mengajarkan Al-Quran dan dia ikhlas kerana Allah apa yang diajarkan, maka habuan yang ataupun upah yang diberikan kepadanya itu adalah sebaik-baik upah. InsyaAllah akan datang mungkin saya akan lihat semula riwayat dia dan juga apa kata para ulama berkenaan hadis tentang upah mengajarkan Al-Quran ni. Okay? Kita sambung semula dalam kitab ni. Islam agama fitrah, memandu manusia untuk mendapat rezeki dan kehidupan yang baik di dalam dunia, bukan hanya dengan berdoa sahaja, tetapi hendaklah berusaha dan bekerja mengikut kebolehan, kelayakan dan juga kepakaran masing-masing. Okay? Ada sebuah riwayat, wallahu alam, saya belum jumpa. Kalau tidak saya mungkin juga ada dalam Ihya Ulumuddin. Dalam buku yang lama saya ada catatan buku yang Jawi, tapi dalam buku ini saya tidak ada catatan, tidak ada, sebab ini buku yang baru yang versi Rumi. Versi Jawi dahulu ada saya catatan, tapi buku itu pun saya tidak jumpa di mana karena beberapa kali pindah rumah, dan juga ini buku saya beli yang baru kerana buku yang lama yang Jawi itu agak koyak sedikit sudah. Okay? Kerana sudah lama diguna. Jadi ada sebuah riwayat dari Khalifah Umar bin Al-Khattab. Apa dia kata? La yaq'udu ahadukum an talabir rizqi yaqul Allahumma arzuqni qad alimtum anna as-samaa'a la tamturu dhahaban wala fiddah. Okay? Umar Al-Khattab mengingatkan, berkata, sesungguhnya kamu tidak boleh mencari rezeki dengan duduk diam sahaja kemudian berdoa Allahumma arzuqni, ya Allah berikan aku rezeki. Tidak boleh. Kata Sayyidina Umar, tidak boleh seseorang itu dia cari rezeki dengan cara apa? Dengan cara doa saja. Ya Allah berikan aku rezeki. Tapi dia buat apa? Dia duduk saja. Ini tidak boleh. Ya? Faqad alimtum, sedangkan kamu mengetahui, kata Sayyidina Umar, annas sama, bahwasanya langit itu la tamturu dhahaban wala fiddah. Langit tidak akan menurunkan hujan emas dan perak. Okay? Tidak mungkin Allah turunkan hujan duit, contohnya jatuh duit, tidak mungkin. Melainkan ada orang buang lah duit itu, atau jatuh dari atas, kapal terbang meletup, dia bawa duit contohnya, jatuh, jadilah hujan duit kan. Tidak mungkin dia ada sendiri. Okay? Jadi tidak mungkin Allah turunkan semata-mata emas perak begitu saja jatuh dari langit, kata Sayyidina Umar Al-Khattab. Wallahu alam, saya tidak ingat dia punya rujukan untuk ucapan Khalifah Umar ini. Okay? Jadi yang kita dapat, faedah yang kita dapat ambil daripada ucapan Sayyidina Umar ni, bahawa kita tidak boleh duduk diam saja dengan berdoa. Kita kena mulakan dan usaha. Sebagaimana kita belajar, tidak boleh kita, maksudnya kita berdoa, ya Allah berikanlah saya supaya lulus dalam peperiksaan, supaya lulus dalam ujian, tapi kita duduk tidak belajar, tidak masuk kelas, ponteng kelas, maka tidak guna. Kita kena usaha sedaya upaya, kemudian kita berdoa pada Allah, kemudian setelah kita berusaha kita bertawakal. Apa jua keputusannya kita terima. Kita terima seadanya apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Mas'ud juga berkata, inni akrahu an ara ar-rajula
farighan la fi amri dunyahu wala fi amri akhiratihi. Sesungguhnya aku berasa benci, tidak suka melihat seseorang yang duduk diam diri, buang masa tanpa berusaha dalam urusan dunianya. Maksudnya kata Ibnu Mas'ud, ini sahabat Nabi. Dia kata dia tidak suka orang duduk diam-diam. Dia tidak suka orang yang duduk diam, yang tidak berusaha, yang membuang masa dalam urusan dunianya, dan juga tidak beramal dalam urusan akhiratnya. Ini lebih-lebih lagi lah. Kalau dua-dua sekali, maka orang ni sangat rugi. Rugi dunia, rugi akhirat. Akhirat lebih-lebih lagi. Kan? Jadi kita kena seimbang antara dunia dan akhirat. Kena bekerja, kemudian jangan orang lebih dunia bekerja sungguh-sungguh. Awal pagi, bangun pagi, boleh pergi kerja, tapi bangun untuk sembahyang subuh tidak boleh. Ataupun tidak pernah berazam untuk dapatkan sembahyang subuh, ataupun berjemaah, kan? Ataupun tidak mau agama ni tidak apa, kemudianlah agama tidak boleh. Sedangkan tujuan kita hidup di dunia adalah untuk beribadah kepada Allah, kan? Macam orang mau pergi masuk universiti, kan? Berapa minit lagi? Okay, dah lebih kurang 3 minit lagi sebelum masuk waktu isyak. Orang mau masuk ke universiti, adakah orang pergi universiti ataupun mau masuk sambung belajar, dia tidak berusaha, dia diam-diam saja, tidak belajar sungguh-sungguh, tunggu, ataupun dia tunggu saja, doa saja, ya Allah kasih supaya saya dapat lulus cemerlang. Tidak, kita lihat orang hari ini, betapa usaha dia ada cita-cita, ingin masuk mana, universiti sekian-sekian, dia sudah ada cita-cita, kan? Kemudian dia beli buku praktis, dia buat latihan setiap hari, kan? Supaya keputusan dia yang keluar nanti cemerlang dan dia boleh capai cita-citanya. Maka sudah sepatutnya kita semua kena ada cita-cita yang lebih tinggi lagi, yaitu masuk syurga. Adakah kita mau masuk syurga, kita duduk diam, kita tidak berusaha, kita bilang Allah masukkan kita dalam syurga juga? Bagaimana mungkin orang duduk diam minta pula masuk dalam syurga? Memang Allah pasti akan masukkan syurga siapa yang ada dalam hatinya walaupun seberat zarah daripada kalimah la ilaha illallah, daripada kebaikan, pasti dia akan masuk syurga, kan? Tapi macam kita tengok orang masuk universiti lah, kan? Kalau dia duduk diam, dia pasti masuk universiti, mungkin pasti, tapi universiti ataupun paling-paling pun dia mungkin akan masuk ke institut, ataupun mungkin college, kan, yang biasa. Dia tidak mampu untuk masuk kerana keputusan yang kurang memuaskan, kan? Maka dia berusaha sungguh-sungguh. Jadi dalam urusan agama maka sepatutnya, kan, kalau di rumah kita tidak ada buku agama, sepatutnya kita malulah, kan? Tidak ada langsung buku rujukan agama, ataupun hanya ada Quran saja contohnya. Quran itu pun kadang-kadang bahabuk, tidak dibaca langsung. Contoh, hari ini ada Quran digital, bergantung, padahal Quran yang ada di dalam handphone kita pun mungkin berapa kali saja kita gunakan. Wallah alam, ini kita tidak tahu. Ada mungkin memang ada orang yang mungkin selalu membaca Quran dalam, kita tidak nafikan. Ada orang yang ada Quran dia dan dia baca sungguh-sungguh apa yang ada dalam handphone dia baca Al-Quran hari-hari, setiap hari, kerana tidak ada mushaf atau lebih mudah untuk dibawa. Itu sangat bagus jika dia benar-benar betul-betul mengamalkannya, kan? Maka cuma yang menjadi masalahnya, kita baca Quran, adakah Quran itu hanya semata-mata untuk dibaca saja? Al-Quran diturunkan untuk kita mengambil manfaat, untuk difahami, dihayati, diamalkan dan disampaikan kepada orang lain. Kan? Di antara isi kandungan Al-Quran yang paling terbanyak sekali, isi yang terdapat di dalam Al-Quran, berceritakan tentang apa? Tentang tauhid, tentang akidah. Itu paling banyak di dalam Al-Quran. Sebab itulah bila kata Nabi SAW, surah Al-Ikhlas tu kita baca qul huwallahu ahad, menyamai 1/3 Al-Quran. Kenapa 1/3 Al-Quran? Kerana 1/3 Al-Quran itu seluruh Al-Quran menceritakan, atau 1/3 daripada Al-Quran menceritakan tentang tauhid, okay? Tentang akidah.
Satu akidah adalah merupakan pelajaran yang paling penting yang sudah sepatutnya kita lazimi. Banyakkan menuntut, banyakkan mengulang kaji, belajar sentiasa mengulang. Sudah habis belajar, jangan ingat kita hafal sudah, pandai sudah, tidak kan. Bahkan kita mungkin dalil pun kita tidak ingat kan. Kita mungkin paham tapi dalil pun tidak ingat. Dengan dalil yang kita tidak ingat, bagaimana kita ingin sampaikan kepada orang lain? Maka perlu untuk kita hafal. Kita kena ulang-ulang. Dengan ulang mudah-mudahan insyaallah kita akan dapat mengingatinya dengan kita banyak mengulanginya. Wallahu alam, saya kira cukup dahulu. Insyaallah kita akan sambung lagi pada masa akan datang. Dengan izin Allah, sekiranya tidak ada halangan. Jadi yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.